Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме подписчикаш, тхан хьеший, маршалла ду шуьга массаьрга. Следующий серия иштта лам тӀе а вахана. Йоккхург аьлла дийцина хӀама дара вай. Лам тӀе ваха новкъа дойлучара. Цу хенахь футбол йолу хан яра иза. Некъаш къевлина долуша. Хьалдахар ца хуьлуш, дисира тхо. ТӀаккха кхуза цхьацца дуьненан вопросаш юкъе а девлла, жима хьийделла, но, иншааллахӀ, хьалдала дезаш ду тхо. ТӀаккха тахана кхуза цхьа жима природе даьхкина дара тхо. Жима хьаьжкӀа а йоттуш. ТӀаккха хьаьжкӀа, еттана хьаьжкӀа чӀогӀа жима волуш дуьйна цхьа дика хийташ ву со. Команда а цӀа янзе, хьийяла сан команда цӀа ца йогӀуш. ТӀаккха иштта цӀа ца хиларах, ролик хӀама ца йоккхуш, дукха гена ца далийта, жимма хьаьжкӀа а йоттуш, ца ховш волчунна шена цхьа жима Ӏамара а хир ду, ховчунна юха шена дагаяр а хир ду хьаьжкӀа а хӀама, я хьаялла-кх вай, жима етта а етташ хӀама дан деза аьлла. Ткъа башха хала хӀама а дац, ткъа доккхий хӀаманаш природе лела а ца еза иштта. Ай, барбекю. Барбекю чӀогӀа модный хӀама ма ю вайн. Окху чу хаза иштта заправить йина. Атта хуьлу кхуза. Хьалха-м оха кегий долчу хенахь, хьаьжкӀа йотта яхаш, хи йисте а доьлхий, огород чу а лелхий. И нехера йоккхуш, почему-то чӀогӀа хазахийтар. Юхий. Шортта ши огороде, шортта хьаьжкӀа йолуш а, бийраш цу хенахь. Доьлхуш лаьтташ а, нехан керта чу лелхий, хьаьжкӀаш хьа а йохий. Иша а цу хенахь дукха хьолехь яга юра. Ну, еттана аьлла хийтира иза. Главное, цу тӀе и цхьа цӀий а йина, яга а йина, цу цӀера юкъе дӀа тӀе а кхоьссина, и хӀама дичхьайна, хӀинца-м окхуьнца царний цкъа еттана ас. ЧӀогӀа атта хуьлу я хӀама. Просто къахьийга а ца деза. Хьан тӀе а йина, сих-сих передержать ца еш. Дукха иза дича ягогги тӀехь ягича. Маьрсана хьажа хилар мара кхин тӀе кхийта хӀама дац. Кегий долчу хенахь бан юург харц бакъ а доккхий хилча. Иштта ца хуьлу. ТӀаккха вай хьаьжкӀа йоттуш яхьа, и цхьа вопрос дара суна хьахадала лууш. Иза чӀогӀа даьржина хӀама ду иза вайна юкъе. Интернет вай бийрашна иштта дӀаяккха аьлча, уже дӀаяккхар гӀуллакх дац цунах, хӀунда аьлча и уже мел долу хӀама интернет царний связанный ду, элементарный бийраший. Школьный урокаш а тӀехьа цу интернет царний связанный ю. ТӀаккха оцу интернет чу цхьацца роликаш кӀела а вай бийраша чӀогӀа беспредел лелайо. Цара хӀинца кху чу гӀола метта а там бац, цига яздеш дара хьахадар. Саг шена со суьй Ӏачу хенахь, сайн слух Ӏадийша а там боцуша, дукха хьашт доцу хӀуманаш хуьлу цу чу язъе, комментарийш. ТӀаккха полностью ас ма-аллара, интернетара дӀахадарам хуьлу ца хуьлу кхунах. Далла иштта внезапно телефон хӀума хьаийцаш, проверка еш, хаза хӀума дича. ДӀахаттарах гӀуллакх ца хуьлу, бийраш а дац Ӏалгал хӀинца. Оцу разный аккаунташ хуьлу. ТӀаккха официально лелош цхьа аккаунт хуьлу. Иштта комментарийш яздеш кхин аккаунт хуьлу. ТӀаккха дешкий, наношкий вайга олу ас. ТӀаккха вай ма-хуьллу, вай цхьа хаза хьехар а деш царна, дӀа а дуьйцуш, дика дар, вон дар. Иштта хӀама дича чӀогӀа дика хир дара, хӀинца кегийчаьрга обращаться до ас. Дукха дахарг иштта. Оцу цига ас бухахь яздеш йолу комментареш, аш и беха дар яздараха, оцу сагана хуьлуш цхьа а зулам дац шуна, аш яздочохь. ТӀаккха цхьа а гуттар а тӀехваьлларма язйинчо шена хьакаравой хьожург ву. А вешта аш цуьнан канал продвигать яр мара, цхьа а цунна аш деш зулам дац шуна. И цу чу хӀуъа цхьа олуш хезий шуна, цу малаш вайш, блогерш. Шайна луъург язде, беха а, цӀена а шайна луъург язде, баккъала язйича шайна юкъара, иза дуьйцу цара. Царна бен дӀа а ца хийта. ТӀаккха оцу гӀазкхашна къаьсттина, оцу гӀазкхий блогерш бухахьа, оьрсий блогерш бухахьа. И цхьа чӀогӀа и цхьа боьха къамел деш, и чӀогӀа хаза дац, иза грамотно дац. Хьайна, если раз цо цхьаъ язйиний, хьайна грамотно иза оспорить дан хьайна ховш валехьа, иза оспорить де. Хьайна ца гӀой цхьаьнга хатта а хаттий, язда а дайтий грамотно, иза язде. А хьо, до, хьо цхьа на личности, хьо иштий, а переход дича, наоборот, а хьайн бег ваккхар мара, чу деш хӀума дац хьуна тоху. Оцу хӀуманах лардала деза вай. А хӀинца дуккха суна, например, цхьаъ вара яздеш. Каждый видео цӀикъалла буха цхьацца яздо. ТӀаккха, ну, хьашт доцург яздо, боьха къамел ду. Удалить йо ас, язйо следующий видео. Цхьацца комментарий яздо. А иза а дӀа ойла йича, кхин генара саг вац, сан лулахо а ву, сан тайпана воша а ву. Ну, жима подросток ву, пацан ву. Если вай вайша, вай вовшийн дешаш ца хуьлехьа, нах хӀета а дешаш дац вай. Если семья чуьра вай доьзалах ши воша, йиша-воша, да-нана, иша вовшийн бешаш ца хилча, арабаша царах баша ма ца беший, иштта ду иза. Вай, вайнах, кхузахь Ӏаш долу, вай вовшийн дешаш ца хуьлехь, тӀаккха нах хӀета а бешаш бац вайх. ТӀаккха цундела дукха дахарш кхин дукха хьийлург вац, дукха вахлург вац со. Вопрос тӀехь дукха дийцича, кӀордар мара тӀекхийта хӀума дац. Дуза ларлий. Цхьа раз аьлла шайна, цхьа цу, цхьа харцахь язда ца диний цо, цхьа луьйш вий иза. Цхьа грамотно язъе. А пошёл хӀунех-мунех аьлча, ну, иза царна бен ма ца хийта. А кхин цхьа хӀума ду важный. Тахана, например, Ӏа и цу кӀал и бедар яздо-кх, кхана хьуна хьан яздо ду, тӀаккха цул тӀаьхьа на следующий день хьуна иза хьайна юьхь дуьхьал хьааьлча хӀума хийтар дац. Цу тӀаьхьарий иштта обрусевший олий вай. Иштта потихоньку, потихоньку на дно дахар мара, цхьа а цунна тӀекхийта хӀума дац шуна дукха дахарш. Ма язде, цхьа хаза доцу хӀумаш ма язде. Цхьа жима нах хила хьовса деза вай. Нах ца хила гӀерташ, дуьхьал ца довлуш. А вовшийн каждый вара мел йолу, например, ас лелош йолу действие массо а вовшийн реза хуьлийла дац. Массо а сага нехан хьекъалш, ойланаш, кхетамаш, церан интересаш разный ю. Шайн цу интерес яций цу сага царний, Ӏадвиташ, и всё. Цхьа а хӀума дац. Иштта боху бу, ян цхьа я хьажа уьйциг ю вай, я уже йицъелла вай. Хьай гойшин иштта потихоньку цӀийлуш я, потихоньку еттача. Мерза хуьлу, чам дика хуьлу окхунна. Раз оцу тӀе а тӀе а йиллина, раз а сиха ягийча, уже чам кхича а вор хуьлу. Ягга а хуьлу иза, в то же время буйда а хуьлу. А иштта хаза потихоньку, шашлык йолуш санна, сих-сиха. стигал а йоккхуш, и болх бича чам дика хуьлу. Хьалха юьрта, тхан юьрта, например, Бумтахь газ яцара. ТӀаккха массеран а газ йоцучеран арахь пийшамаш хуьлура под навесом тӀехьа. Основной кху хьалха доккхучу рагӀу шайн кухни хуьлура. ТӀаккха хьеший баьхкича иштта шайн отдельно а тӀехьа, шайн ойхьаза паргӀат Ӏер-дуьхьа каждийчунна пеш хӀума а хуьлура, цу тӀехьа яа кечъеш, цу тӀехьа Ӏаш. Ну, в основном цу тӀехьа Ӏара дукхах. Цу пийша юххе оха хӀун ду аьлча, иштта хьаьжкӀа хьа ма яьллехь, пешнех хьа а елий, цу пийша чу а йиллий, иштта и болх хилла тӀаккха. Со, сол жима волу тхан ваший, цхьа шо ду тхо шинна юкъе. И пийша неӀ йолу меттиг иза къуьйсуш хуьлура тхо постоянно, хьалха Ӏаха гӀерташ. ХӀунда аьлча суьйранна кху гӀалица санна душна ца хуьлура, и мел а прохладно хуьлура. ТӀаккха цу пийша юххе Ӏахийча чӀогӀа хаза хуьлура. ТӀаккха цу тӀе картол йоттара, хьаьжкӀа а йоттара. Иштта и болх лелабора. Елара вай, хьаьжкӀа еттелла елара, жима къамеле а ваьлла. Ягира ас чуть-чуть, ну, доккха-м ца дина, жима ягина, так хьай, еттелла чӀогӀа. ЧӀогӀа чам болуш и, дика а и, уже юла а йина оха жима. Иштта хӀума ду, доьзал шайн цхьа жима природе Ӏамабий, хаза картол етта, хьаьжкӀа етта, жима природе гӀуьйла ду. Гранд-парке а вахана, бургер а юуш лелачул гӀуьйла хийца суна. Аса хьуьнахьа а вахана, бюджетный вариант ю. Дешкий, ненашкий обращаться до ас. Дешевле хӀутту шуна. Хаза природе Ӏа мел хаза. Эрий гӀала хьагӀо кхуза. Буьйсанна къаьстина. Романтика. Иштта хӀума ду. ТӀаккха дукха-м дийцира ас. Шайна хиллачу васана къинтӀера довла. Цуьнгара шайна вас хиллехь. Ничего личного. Цхьа жима вай доьзал а дика хилча, цара нах хилча, сайна дика хеташ ду, кхин цхьа а хӀума дац. ТӀаккха цхьа жима аш канал тӀе болх бан гӀо дича, и цхьаболу блогераш санна хӀума ехаш вац шуна со. Жима шайх кху роликана реза далахь, иштта таӀий, дацахь, иштта таӀий, бухахь яза а дий. Я шайна хийтар. ТӀаккха цхьа жима вай канал интересно хӀугйолуш. Тема лаьа, любой шайна цхьа предложение хӀума а язъе. Только тохара вай хьалха ма дийцарий, ледарла хӀумаш ма язде, оьзда доцуш хӀумаш ма язде. Кхин дӀадолу любой хӀума приветствуется. Иштта хӀума ду. Дела реза хуьлда тхуна хьаьжарна. Ассаламу Ӏалайкум.